Nangmah le nangmah mi famkim lo vekin na hmu aw asile, Jesuh ih raithawinak in mi famkim ih a lo tuah zomi thutak na theithiam hrih lo tinak a si. Nitin Manna, February 21, 2021, Zarhpi ni. Asinain Khrih in sualnak hrangah raithawinak cu voikhat a pek ih cucu kumkhua daih a si. Cu hnuah Pathian vorhlam kamah a to. Voikhat raithawinak in sualnak ihsin a tlanfaimi pawl cu kumkhua mi famkim ah a tuah a si. Hebru bung 10, cang 12, cang 14. Pathian in mi famkim lo le mawhpalnak nei in a lo hmu lo. Curuangah Pathian thu cu zum in a Fapa ih ṭheh zomi hnaṭuan parah Amen ti aw. Khrih sungin midang fel famkim na sinak parah rinhlelhnak nei hrimhrim hlah. Nangmah le nangmah mi famkim lo ih na hmuh awk cu a ṭha lo. Jesuh in famkim raithawinak in midang fel ah a lo tuah zo timi thutak na theithiam lomi a si. Baibal in voikhat raithawinak a tuahmi in kumkhua daih in a lo thianghlimter a ti. Na cosang zo maw? Thianghlimtermi lawng a si loin mi famkimmi na si. Pathian ih mithmuh ah mi thianghlim le mi famkim na si. Na sualnak pawl cu thianfaiter a si zo. Tuihni ah Jesuh cu Pa vorhlam ah a to, ziangahtile Pathian Fapa a sinak ruangah a si loin na sual thiannak hnaṭuan a ṭheh zo ruangah a si. Na sualnak pawl na cingkeng ringring hnakin na mawhnak thianfaitermi na sinak kha cingkeng sawn aw. Misual na sinak na cingkeng asile Bawipa Jesuh, cross par ih mangbangza na hnaṭuan ṭheh zomi parah ka lungawi ti aw. Ziangahtile na sualnak cu kumkhua daih in a thianfaiter thluh zo. Thlarau Thianghlim, ka lungawi, midang fel ka sinak i theihter ruangah keimah dingfelnak si loin Pathian ih laksawng a si ti ih i theihter. Duhdawtmi rualṭha, Pathian mithmuh ah sual nei lo miding fel na si. Amai dingfelnak puanrang sintu na si. Miding fel in a lo pehtlai, ziangahtile amah in thianghlimtermi na si ruangah. Curuangah na parah thil ṭha a thleng dingmi pawl ruahsan aw, ziangahtile ṭhatnak na tuah man cu nunnak a si.